O atamua a le Samoa Entertainment TV mai Apia, usi maia lau faafofoga. Ua faamalumaluma ai le amataga o le aso a o agiagi malie mai pea fisaga mai Sasae ma lagona ai tino o le faitau selau ua fesavalia'i ai i totonu o le taulaga o Apia ma le malae o le eleele fou. Ae ua alo atu le mamalu ua atofa mo faafiafiaga faaleaganuu o le aso mai le 9 i le taeao i le 2 i le aoauli. O faafiafiaga faaleaganuu lea e aofia ai afioaga ma itumalo tofiga mai Savaii. E ese mai ai i le nuu o Tulisi i le eleele fou lava, o lo o faia ai faatauga o taumafa o togalaau teufale, o lavalava Samoa, o oloa tinā nofotane, o mea taulima lalaga ma elei. Peitai, le agai ane i le pito o faafiafiaga faaauau o Sisigafua e pei ona faagasolo mai ai anapō i faafiafiaga lava ma faaauau mai ai le taeao o le aso o le Aso Tofi, faasolo atu i le afiafi a nanei i Faleaitu, faasolo atu foi i le Aso Faraile a taeao. O le solo a taavale teuteu i le 9 i le taeao ma faasolo ane ai i le 10 i le taeao e fai ai laugatonu ma faafiafia ai le aufaipese lauiloa a le Punialavaa i le 7 i le afiafi. O le Aso Toonai loa i le 7 i le po, o le tauvaga a tausala a Samoa e faia i le team numela 1 i Tuanai Mato. O le taualuga foi lena o fiafiaga o le teuila. Ae o le Sisigafua 60 tausaga e faaauau atu ai lava seia oo i le faaiuga o Me o le tausaga fou. E mai faafiafiaga o le Sisigafua i le eleele fou i tua ane o le Maota o le Malo i le po anapo le Aso Lulu 7 o Setema, na faauma ai tauvaga mauluulu ma faataupati faatasi ai ma string bands. O le mataina o lea vaega o le uma lava ma lau mai ai ia le iuga o le sili, tulua ma le tutolu. I tauvaga o mauluulu ma faataupati na manumalo ai le Return to Paradise. Tulaga lua le autalavou o le EFKS Tafitoala. Tulaga tolu le autalavou a le EFKS Matautu ma Gagaifoilefaga. Ae mo le agai i le lumanai o nei faigasiva na molimauina le fautuaina le faamasino o le alavaa mo faataupati. Ae. Ia faia ma ausia le mea e tau o le faataupati Samoa. O le tele o faataupati ia sa matou tilotilo atu nei i ai, e faapea, e luelue faapea i luma i i. O le faataupati faa-Samoa, e alu faapea le lima, toe pao ma le aoao. O le faataupati lena a le Samoa. A o le mea lea na tatou faia nei, pau lava le mea ia pao. Tama, alii, manatunatu i ai mo le tausaga fou. Soloane i le tauvaga faaili string bands ua toe tusi aao ai foi faamasino le faaili a le. Maeva Band. Nei tausaga. Tulaga lua le Ava Samoa mai Puipaa, ae tulaga tolu ai le Ekalesia Katoliko mai Leauvaa. Faagasolo ai fiafiaga i le eleele fou lenei foi aso ma faasolo atu ai lava i Faleaitu i le ta o le 7 i le po ananei. Ua taunuu ai nei le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui i le faalauiloa o lana Samoa saogalemu po o le Safe Samoa. Talu le faateteleina o le faitau o tagata o le tatou atunuu ua aafia soifua i faaiuga le mautonu. O faatalatalanoaga le Samoa saogalemu po o le Safe Talk Show, o le auala ua faatu e le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui e logo atu ai i tagata le taua o le soifua. Ma o lo o taulamua ai le Tamaitai Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui ia Papalii Monalisa Tia'i Keti. O lenei polokalame ia ua fitoitonu lea i le mataupu lea e pei ona e taua i lona faafaigofie o le pule le ola. I le matau lava ia a le Pulega ia aemaise foi le Matagaluega, ia ua siitia le fuainumera o le mataupu nei e faatoai mai i le Matagaluega. Ia ua tonu ai ia le silasila foi le Pulega e ao pea ona faatino ni polokalame a le Matagaluega i tulaga o le lenei fuainumera e aafia ai ia ola ma soifua o si o tatou mamalu o si o tatou atunuu. Ia a faatusatusa i ai fuainumera e pei ona i ai faamaumauga a le Matagaluega i le tausaga na tea nei, ia tausaga atoa sa faamauina ai e 15 i latou e pei ona maliliu ia ona o tulaga i pule le ola. I lenei la tausaga, ia ua faamauina ai ia le agai i luma o le fuainumera lenei. Ia e fai lava si maualuga o lenei fuainumera pe a faatusatusa i ai. Ia ae e i ai le manatu o le Matagaluega, ia e manaomia ona faatino foi ni tatou polokalame ina ia faalauiloa atu ai i le mamalu o le atunuu, ia e le gata foi i galuega faatino a le Matagaluega, ia ae o fesoasoani foi e mafai ona tuuina atu i le mamalu o le atunuu, aemaise lava i latou o lo o faapea ona aafia i tulaga o i aafiaga o le mafaufau, ia, e, o lea e i ai ia fesoasoani e mafai ona fesoasoani atu ia i latou, ia, o lo o faapea ona mafaufau i tulaga e faatino ni tulaga faapenei. Mataupu lenei o le pule le ola e le faigofie, e le gata i le Matagaluega, ia, aemaise foi si o tatou atunuu, ia, ma aiga o i latou o lo o faapea ona tulai mai ai nei faafitauli. O le vaiaso nei e paū i ai le faalauiloaina o le World Suicide Prevention, Setema lona aso 10 2022 ma aloaia i Samoa. I faamaumauga a leoleo, o le vaega muamua lea o le latou Samoa Saogalemu Talk Show e faia ai faatalatalanoaga faatatau i le siitia o le aofai o tagata e maliliu ona o faaiuga le mautonu. I le polokalame lea o lo o faalauiloa i luga o le Facebook page a leoleo, o taua ai le susuga a Papali'i mai le masina o Ianuali ia Tesema o le 2021, e 15 tagata na maumau soifua i faaiuga le mautonu sa suesuea e leoleo ma faamauina. Ai faamaumauga mai ia Ianuali ia Aukuso o le tausaga lenei, o le aofai foi lena ua oo i ai i latou ua aafia soifua. Ma o se tulaga ua oo i ooooga i le vaai a le Matagaluega, ona o le maualuga o i latou ua aafia mai le vailaau fanavao. Na ia saunoa foi e i ai polokalame fesoasoani mo tagata ua afaina lagona le mautonu. Ma o lo o i ai foi le Matagaluega o Leoleo e tuu atu le lima fesoasoani pe a manaomia i so o se taimi. Ae o le laina vili fua a le toomaga mo e puapuagatia o le 800 7874, 800 7874. A o faatalitali ai le faaiuga a le Faamasinoga Faaitumalo faasaga i le alii faasalalau mai Ausetalia, Tiumalu Matua mai Feafetu o le afioaga o Satapuala, ae le o faavaivaia ai lona tagata e auai atu i faafiafiaga o sasa o le faamanatuga o le 60 tausaga o Samoa. E pei ona tatou molimauina ai le Aso Toonai talu ai mai Satapuala, lana faafetai i le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo a le FAST. Ae tau au ina ia faafoi le viiga i le Atua Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia, taitai mai le soifua o outou le aufaigaluega o lo o lolou mai manuia o le lagi, e manuia ai Satapuala aemaise le tapuaiga a le Malo o Samoa, i Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa ma Lana Masiofo, Sui Ao ma lona Faletua aemaise le uluai Palemia Tamaitai ia Fiame Naomi Mataafa Mulinuu le Lua ma le Faigamalo ua tulai mai o Taitai o Samoa. Ia na le o lava mai le Afioga i le Tamaitai Palemia o le Taitaifono, o fai lava a outou afioga e fai ma sui. Faatalofa atu i suafa manumalo Keriso. O le Susuga a Tiumalu Matua o lo o taofia i Samoa nei ina ua uma ane le fono faa-Ekalesia na malaga mai ai, ae faagasolo faamasinoga faasaga ia te ia i moliaga a leoleo i lona lafo o ni upu faalumaluma ma le taufaaleaga i le faigamalo ma ona taitai. Ma o talia ai le faaiuga a le faamasinoga i lena mataupu. E ui o le putuputu o maota i totonu o le lotoa a le Katoliko i Mulivai, ae tasi lava le maota na iloga ona aafia i le afi, lea na sasao ane ai le itu i sisifo o le malumalu. E toatele le atunuu i le sone o le taulaga o Apia, sa fai le faiva o le taumatega, po o fea o lo o alu atu ai le tauasuasu tele faaniutu mai le taulaga. O ata na salalau i luga o Facebook, foliga o autafa o le falesa i Mulivai, peitai, sa faamoemoe le tonu o le taunuuga o le taumatemate pe a uma ifo le tauasuasu. E faitau selau ma selau le atunuu na tumutumu i le isi ituala, fesaga'i ma le malae i Mulivai o lo o faataunuu ai faafiafiaga o le sisigafua 60 tausaga a Samoa. O le taimi tonu o faafiafiaga faaleaganuu faa-Samoa lea na tupu ai lea faaletonu. Ma puaina solo le manogi mea mu i le taulaga atoa talu o le taimi foi lea o lo o malosi le agi o le la'i mai Sasae. Peitai e fai ifo le tauasuasu ma iloa atu le maota tonu lea na afaina, e faapea o i inā e masani ona faitau ai le sene. O le molimau lena a se tasi o tamaitai na i totonu o le lotoa ina ua tatou fesiligia na ia taua, o i inā i le fale lena e leai ni mea tele i ai i totonu, na o laulau lava ma nofoa, auā o i inā e faitau ai le sene. Na maeu le vave o le gaoioi a le aufuimu, po o le FESA, le Fire Emergency Services Authority, na mafai ai ona fui ma puipuia mai le sosolo o le afi i isi maota i autafa o le fale lea na aafia. O maota ia e i le itu i sisifo o le malumalu e aofia ai ofisa, fogafalelua, o le faleaiga, o le maota nofo i tua ma ofisa o lo o i ai i le pito lava lea i sisifo o le malumalu. Na taua e le tamaitai o le Ekalesia sa i fafo, E le taumate se tele o le afaina pe ana oo le afi i le isi fale o i soo ane, auā o loo i ai fagukesi. Na ua tatou fesiligia isi totino faitofi o le ekalesia na i ai i le loto a Pauletali, e le iloa pe na faapefea ona tupu. E le i maua se tala mai le ofisa o le pulega o Fuimu i le taimi na tuufaatasia ai tatou lipoti. Samoa Entertainment TV mai Apia ma se faaopoopoga o na atamua. Lea sa taeao i le alofa o le Atua, ae faasoifua.